un son fait de blocs, d'aspérité, de mouvance. Il est sombre, il est âpre. Le son que je cherche va par nappe, gronde en vous-même, selon des lignes fortes que la basse même ne saurait engendrer. Des mondes lourds en suspens qui résonnent outre grave, appellent des percussions amples, invisibles. Le son que je cherche est fait de ces grains qui s'assemblent et se désassemblent et sont l'architecture noire de nos espaces du dedans. Le son que je cherche est une guitare nerveuse. Les accords sont nets et frappés. Leur enchaînement va comme en se jouant, tel on rêverait qu'au poignet on l'arrache. Le son que je cherche est une déflagration. On les bouche d'un geste de la main. Elle enfle et cogne dans le crâne, si faible après explosion lente. Le son que je cherche est lié d'une danse tournoyante et brève, d'une peau tendue qu'on excite du bâton de l'os, de la paume ou du marteau sur le bronze. Le son que je cherche, ce sont ces couleurs à fresques et pans obscurs de briques et géométries de lumière dans les bâtiments neufs qu'on aperçoit au-dessus d'un trou édenté de la ville avec parking, bar, louche, graffiti, silhouette serrante, pauvre et tressée, et tendue pour l'étalement continu des cris. Le son que je cherche, cette articulation de la voix qu'on a dans les rêves, quand tout de la phrase est clair, c'est la phrase qui va comme on tombe et flotte aussi très lente comme dans les rêves au vol. C'est une musique de rien entendue au hasard dans les galeries commerçantes. Musique faite pour une euphorie et la netteté des instruments en rien qu'un exercice avant abîme. Le son que je cherche est ce grondement qu'on sent dans le corps quand tout tremble. Le son que je cherche est cette douleur sous le front quand même voir n'est plus qu'un rêve. Le son que je cherche, c'est ce qu'on rêve de chanter, parler, crier quand on marche seul dans grand espace de vent, qu'il soit près d'un fleuve, d'une mer, sur une crête ou en pleine ville.
Le son que je cherche grouille comme un monde. Il est ses passages souterrains et quand on ferme les yeux, c'est ni le pas dont aucun n'est ensemble et les voix des bribes qui ne s'assemblent plus. Le son que je cherche, c'est la maîtrise d'un violon, d'un violoncelle et jouer n'importe quel air qui passe à cet instant dans la tête. C'est une architecture, un dessin abstrait, une couleur liquide, ce qu'ils entendent, les musiciens, dans leur tête. Et à quoi l'instrument donne sa phrase, sans qu'avant de l'entendre, on en sache le récit ni les mots. Le son que je cherche est cette voix chuchotée mais prenante, cette voix qui n'a plus de timbre et qu'alors on entend chaque syllabe comme un monde folie concaténé de vocables qui disent le réel et pourtant vous, ce sont des images qu'on vous livre, aspérités de toute surface et le vent qui s'enfile dans toute rue sans air. Le son que je cherche est le souvenir de toute bibliothèque et empilement de livres qu'on souhaite un jour relire, le silence où on était pour lire et le chant de toute phrase quand elles sont belles et tiennent une énigme. Le son que je cherche est une audace. Quand on débutait, que rien n'était exprès, qu'on vibrait ou sonnait comme un verre vide, et nous-mêmes, contre les murs de la ville, si peu de poids, et maintenant qu'il faut mettre en chantier de vertiges, de poisons, d'incertitudes, de câbles tendus par-dessus le vide, et que la parole même, on l'effondre. C'est marcher à l'intérieur de soi-même, on est porté. Le son que je cherche, c'est rictus du musicien qui s'avance, amplificateur un peu trop poussé par rapport à ce qu'il faudrait. Le son que je cherche est dans l'abandon des voix sûres, des formes prédictibles, des objets qu'on sous-pèse. Il est ce masque qu'on s'arrache, qu'une vie à peine décolle. Le son que je cherche, c'est ici, dans les villes où on marche. Dans l'âpreté, la mouvance, dans le sombre, dans l'âpre, dans les nappes, dans les lignes, dans les mondes lourds en suspens qui résonnent outre grave.